ZCC pawlpite i vekpi in a ding to in a Pasian min pahtawi khawm ni maw. Tuni khangno ni ahi mah bangin a khangno ni bek hi lo mate, ahi zongin a Pasian pahtawi khawm ziahziah ni. I ding khutte beng khawm in a mate, suak taktakin a i Topa pahtawi khawm ziahziah ni ci-in a hong zawn nuam ing ei. Amen. Khanglo in la thotho in, Topa khuavak hong tang zo, i mu ngei nai lo Topa hoihna hong ngai. Khanglo in la thasan in, lungkhamnate nuisan in, i mu Khutte beng in a pahtawi khawm lai ni le. Lungsim le aw in Topa phat ni. Ama sungah kipak ni. La in sa ni. La in sa ni. Lamdang hong itna gen sasa ni. Hih lai men a man ka maw, a man ka maw na teng lakhia zo. A min siang phat un, a min siang phat un, a man ka maw na teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Nopna khona ngah ding ama kiang, ka mawhna tawh ka pai ciang, ka nget hong za in hong khahkhia ta. Gen sasa ni. Hih la man ka maw, a man ka maw na teng lakhia zo. A min siang phat un, a min siang phat un, a man ka maw na teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Ka huh tawpna tawh ama phat ni. Sihna ka zawh ma-in ah, ama phat ni a tawntung in ah, gen sasa ni. Hih la, halleluiah, a man ka maw na teng lakhia zo. Kipak takin a pahtawi khawm ni. A min siang phat ni, a man ka maw na teng lakhia zo. Halleluiah, min phat un. Ka huh tawpna tawh ama phat ni. Sihna ka zawh ma-in ah, Topa Jesu sisan hangin eite i mawhnate kilakhia zo hi. Tua i upna takpi tawh Topa lungdam ung ci-in ah khatvei i Topa pahtawi khawm lai ding hi hang. I Topa hong sepsaknate tungah lungdam ko khawm ni. Aw, i mailam a ding i lungkhamnate i Topa kiangah khatvei ap kik ni. Aman na khempeuh hih thei hi. Amen. Topa, nangma khut sungah kong ap hi. Kei hih thei bangmah om kei. Ahi zongin ah na khempeuh nangmah na hih thei ahih manin ah na khut sungah kong ap hi. Nangmah kong um ngiat hi. Nangmah ngelhnate ka um ngiat hi ci-in ah i lungsim takpi tawh Topa kiangah zuan in ah i Topa kong zuan khawm lai ni. Oh, halleluiah, lungdam ung e Topa. Topa'n hong sem ding lametna bei hun ciang i ngaihsutna a ban zo kei phial zong, Topa'n hong sem ding lampi a om lo ciang, lampi thak Topa'n bawl tawm thei hi. Topa'n hong sem ding, Topa'n hong sem ding lametna bei hun ciang i ngaihsutna a ban zo kei phial zong, Topa'n hong sem ding lampi a om lo suakkhia in ah, upna takpi tawh pulak khawm hi. Na khut sungah na khempeuh om hi. A om nai lote omsak thei Topa. A om nai lote om. A piang thei lote a piangsak thei Topa, nangmah ka um hi Topa. Na khut sungah na khempeuh. A om nai lote omsak. A om nai lote omsak. A piang thei lote piangsak. Na khut sungah na khempeuh om hi. A om nai lote omsak. A om nai lote omsak. A piang thei lote piangsak. Na khut sungah na khempeuh om hi. A om nai lote omsak. A om nai lote omsak. A piang thei lote piangsak. Na khut sungah na khempeuh. A om nai lote omsak, upna takpi tawh pulak khawm ni. A om nai lote omsak. A piang thei lote piangsak. Na khut sungah na khempeuh om hi. Ka um hi, ka Topa'n sem thei hi. Tampi sem khin hi, hong sem lai ding hi. Ka um hi, ka Topa'n sem thei hi. Na lamdang sem den hi, kei tung hong sem hi. Tunin ka mu hi. Oh, tunin ka mu hi. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. Upna takpi tawh pulak khawm nai ni. A piang thei lo dingah i ngaihsut khempeuh, a om nai lo khempeuh a piangsak thei, a mailam khempeuh a ding hong ngelsak i Topa. Oh, upna tawh Topa tungah pulak khawm nai ni. Na pulak ngamna zahzah na ngah ding hi. Upna takpi tawh pulak khawm hi. Nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om. Om nai lote, om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. Om nai lote, a om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. Om nai lote, a om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. Ka um hi, ka Topa'n sem thei hi. Tampi sem khin hi, hong sem lai ding hi. Ka um hi, ka Topa'n sem thei hi. Na lamdang sem den hi, kei tung hong sem hi. Tunin ka mu hi. Oh, tunin ka um hi. Oh, lungdam ngei Topa, ka mailam hun khempeuh Topa nangmah khut sung bekah kong ap uh hi. Oh, nangmah lampi na, nangmah nong makaihnate ka muang uh hi Topa. Nangmah lam hong makai ngiat inla Topa, hong tonpih ngiat in aw. Halleluiah. Lungdam ung ei Topa, ka lunggulh pen Topa nang na hi. Ka kisap pen zong Topa nang na hi. Oh, nang lo tawh in kote bangmah hih thei kei ung ei. Oh, nangmah kong kisam uh hi. Halleluiah. sim loin ah kote kal khat zong suan thei kei ung Topa. Ko nang tawh loin ah koi pai ding ci thei kei ung. Ahi zongin ah Topa nangman ka mai hong pai inla hong makaih in Topa. Nangmah kong muang in, nangmah nong makaihna hong muang ung Topa. Tua ahih manin ah nangman hong makaih ngiat in Topa. Nangmah deih bangin ah a nungta thei dingin ah hong makaih in Topa. Aw lungdam ung, nangmah phatna pah biakpiakna sungah Topa nangman nong ompihna, nong lawnnate hangin lungdam ung Topa. Aw tua bek tham loin ah den ciangin Topa, aw ka hun ka vai ka neih lai khempeuh Topa nangmah nong makaihna ding le nong tonpihna dingte utin ka Topa Jesu Khrih min suang thu kong ngen ka biak Topa Pasian aw. Amen. Amen. Halleluiah. Tuni pen mate khangno ni hi in ah, worship te mate nuamtakin ah Topa in hong zawhpih ahih manin ah lungdam i ko hi. In ah Topa hoihnate pulak khawm ngiat ni mate, a masa in ah Topa hoihna eite tungah i hong hoihna hangin ah eite hih bangin ah Nipi ni kimu thei, Pasian pahtawi khawm theihna kineih thei ahih manin ah mate Topa hoih hi cih thumvei mate ngaih takpi in ah i thaneih zah tawh thumvei pulak khawm ni maw? I kinging ta hia? Khe, khat, nih, thum. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Amen. Topa hoih hi kei tungah ci lai ni maw? Topa i thupha hong piaknate ngaihsun kawmin ah Topa hoih hi kei tungah ci thumvei mah pulak khawm lai ni maw? Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Amen. Topa hoih hi i pawlpi sungah. Amen. I pawlpi Pasian i a phuhsa pawlpi sungah Topa, i Topa na hong sem in ah mate, tu ciang dong hong tonpih ahih manin ah Topa hoih hi ZCC pawlpi sungah ci ngiat ni maw? Thumvei, khat, nih, thum. Topa hoih hi ZCC pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC pawlpi sungah. Amen. Lungdam ei, tuni pen kei hun uk ding kei hi in ah, a banban in ah ken hong sam ning la, tuni maithak muak ding pen mu pak kei in ah a ban a pai ni maw? Kal khat sung tawntung ahi zongin ah lungdam koh nuam maw? Kha khat sung ahi zongin ah tu kha pen kha beina in ah khat, kha beina mate ahih manin ah tu kha sung ahi zong, tu kum sung ahi zongin ah a kum lang dektak bang mate Pasian in hong tonpihnate tetti ahi zongin ah la tawh ahi zongin ah Pasian pahtawi, Pasian phatna ahi zong tetti kha nawn om a le mate tua hun a hong hi ni la, hong pai masa ding penpen khutbekna tawh muak khawm ziahziah ni ei leh. Unau zong Bless the Lord la tawh Topa'n min phatna nei nuam ung ei. It won't stay. his holy name. Sing like never before. Oh, my soul, I worship his holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship his holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship your holy name. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and your heart is kind. For all your goodness, I will keep on singing. 10,000 years and for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship his holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship your holy name. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come, still my soul will sing your praise unending. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, I worship his holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship your holy name. Yes, I worship your holy name. Oh Lord, I worship your holy name. Lungdam, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Zak nawn masa uh a hiauhiau. Ken nupi lam panin ah kong zaksak dingin ah, kum khat kha lia i neih maw, nupi lam panin ah lawmbawm i neih pen a hun hong tung ta ahih manin ah, a pia nai lote in ah, ya Nu Lun kiangah maw, ana pia thei ta hi hang cih kizasak hi in ah, tua khit ciangin ah maikal Sani ni ah thunget hong tung kik ahih manin ah kihel kim ciat ni ci hong zawn kik hi ing ei, lungdam ei. Hello, damkim tek hia, a masan tuni khangno nipi ni mate. i vekin ah biak Topa Pasian in hong muaksak theih manin ah tua nga ah Topa tung lungdam ko masa hangin ah, hih tengah den in ah kiginkholh loh vat in ah, khangno makaipipa maw, Paupi in ah thuzaksakna lungdam kohna themkhat hong nei lecin cih hong gen in ah, tua tawh kisai thuzaksakna khangno pan hi ta leh, pawlpi lam pan hi ta leh, mate, thuzaksakna lian hi lo in ah lungdam kohna dan suak in te maw, hong nei nuam pak ing e. A khatna ah, tuni khangno nipi hi in ah, bangci dia an kivak sawm maw, an kivak sawm ahih manin ah, an ne lo peuhmah in khat zong na ciah kei un, na ciah uh leh kidop bawl lo ding hang, hi hang cih bel hi sam kei maw. An na lo in na ciah kei un, cih hong neksak un cih, samosa le noodle mate khauhsuai kivak ding hi cih maw. In ah tua tawh kisai a an hong vaikhaksak mate, an, noodle, khauhsuai hong vaikhaksak Sannu tungah lungdam mahmah maw. Tuate a chui hong sik pen Paupite unau maw. Tuate Paupite unau tungah zong lungdam. Tua khit ciangin ah, a thupi penpen, tu ciang maw, hong panpih, khangnote hong panpih, sepna bawlnate, phanzonnate ah zong mate, nial om lo, khangno le upate ahi zong, pawlpi mite ahi zong, pawlpite ahi zong, a kuamah peuh kilungtuak mate, kithutuak taka khangnote hong support den nu le pate, pawlpi mite tungah zong maw, na vekpi tungah khangnote i tang in ah mate, khangno min tawh lungdam hong ko nuam ing cih hong zasak nuam ing in ah, tuate tuni tua tawh kizom a maw, tuni khangno nipi ni ahih mah banga, khangno nipi pen nih vei kinei maw. Khangno May kha, April kha pen a masa pen bangci a special deuh mate, a special deuh hi in ah, tua pen an kivak, tua khit teh banga a sumpi zong pen pawlpite'n pia cih khat ahi na, ahih ciangin ah sumpi zong pen a dal, a gol theithei cih khawng mate, cih zong kilunglut pian cih khat zong mate, kizasak nuam kiau hang in ah, tua khit teh bangci a, ka pulak khak loh mate, hih teng lakah ka pulak khak loh a om le mate, Paupi ahi zong maw, khangno makai Paupi ahi zong, a kua khangnote khat peuhpeuh in ah, hih teng kisam ei cih hong gen to zal lel un la mate, hih teng hi in cin na vekpi tungah lungdam in ah, lungdam i kohkoh zawh nading mate, amau tha le ngal mate, pilna siamna Topa in ah hong piaksak den ta hen ci-in ah lungdam hih teng tawh a ko hi ni leh, lungdam ei leh. Pasian min phatna an nei huaitaite unau ahi zongin ah thuzaksakna nupi lam pan, khangno lam pan ahi zong mate, thuzaksaknate Topa in thupha hong piaksak ta hen. In ah a ban ah pai ning la, den a cih bang mah bangin ah sumpi donna hi ding hi. In ah sumpi hong donsak dingin ah pumpum hong pai thei lo ahih manin ah Pau Biak le Paupi in sumpi hong donsak hen la, sumpi sungah, sumpi don sungah la hong sa ding Sanu a sam hi ni. Tua khit teh sumpi ap ding pen Siapa maw, Siapa in hong apsak ding, tua teng a sam hi pah ni ei leh. Aw, bei bian in a mate, a man lohna om leng maisak un ci hong thum nuam masa ing. Nang om lo in cih tawh Pasian phatna hong nei ning. Ka nuntakna sung nang om lo hi thei kei, huih dik kisap Launa teng beisak a kang ngei lo nong itna, ciktui bang nong dawnsak ka nuntakna, Topa na khut sung om hi. Kei nong ompihna sungah na khempeuh kicing nong piak lungnopna, launa teng beisak a kang ngei lo nong itna, ciktui bang nong dawnsak ka nuntakna, Topa na khut sung om hi. A kang ngei lo nong itna, ciktui bang nong dawnsak ka nuntakna, Topa na khut sung om hi. Lungdam. Phatna la hong sa tanu Topa'n thupha hong piaksak hen aw. Sumpi apna nei ni. Topa Pasian, lungdam ung. Nong itna kang ngei lo in ah, a hunhun in ah Topa kote nuntakna hong pia bek hi loin nangmah hong bia thei dingin ah hun manphate nong piak man ah lungdam ung. Topa Pasian aw, tuni nangma mainuai ah Topa neihsa tawh biakpiakna hong kiluikhia Topa, sawma khat hong khiate ahi zongin ah, sawma nih a khiate ahi zongin ah, Topa Pasian, citpiakna hong piakhiate ahi zongin Topa nangman na mu khin hi. Hih khempeuh nangma khut sungah kong ap uh hi. Nangmah in ah hong piakhia na tate tungah Topa, nangma mai-ah biakpiakna hong lui uh ahih mah bangin Topa Pasian, nangma i lungkimna piakkhiatnate hong sak ta in ci-in ah, Jesu min suangin ah hih neihsa khempeuh nangma khutkuak muhnuai sungah kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Neihsa kaikhop sung mate sumpi apna hong neisak siapa tungah zong la hong sa a tate tungah Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah a huam thungetna a pai ni la mate, a huam thunget ma-in ah duet sa ding, kei maw, kei le Huai Tai. Hi na Huai Tai hong pai hen la mate, la khat, Pasian min phatna hong nei ziahziah nung ei leh. Hi na no zong na thei uh leh Pasian min pahtawi khawm ziahziah ni maw. Aw, tua khit teh, huam thu hong ngetsak dingin ah Paupi kigingsa in ah om le maw. Aw, pa, Tutung, Tutung hi zaw. Sorry. Hih tengah ka et et a leh Paupi ci bekbek ka mu ka hi ciang a. Sorry, Tutung hi zaw hi leh. La pen tuizing mah ka tai uh ahih ciangin khialhna om leh hong telsiam vo ci hong zasak nuam ing. thim ken a thahatna amah hi. A mihing itna mangngilh ken, hong hehpihna phawk den in, a min siangtho pahtawi in. Ka kha aw Topa phat in, ka lungsim ka pumpi ka kha aw, na Topa min phatna la sa in, hong itna kip hi, a khang a khangin kip den hi. Ka lungzang pan ka khe muk dong a, dikna le hehpihna hong tuam hi. Ka sung ka pua aw, na Topa phat ning a tawntung. Ka kha aw Topa phat in. Ka kha aw na Topa phat in, na thahatna khempeuh tawh a ngei bang loin nakpitak phat in. Nang hong nei hong bawl amah hi, hong damsak hong lamsak pa hi. A min phat cing ken, na thahatna amah hi. A mihing itna mangngilh ken, hong hehpihna phat den in, a min siangtho pahtawi in. Ka kha aw Topa phat in, ka lungsim ka pumpi ka kha aw, na Topa min phatna la sa in, hong itna kip hi, a khang a khangin kip den hi. Ka lungzang pan ka khe muk dong a, dikna le hehpihna hong tuam hi. Ka sung ka pua aw, na Topa phat in a tawntung. Ka kha aw Topa phat in. A mihing itna mangngilh ken, hong hehpihna phawk den in, a min siangtho pahtawi in. Ka kha aw Topa phat in, a mihing itna mangngilh ken, hong hehpihna phawk den in, a min siangtho pahtawi in. Ka kha aw Topa phat in, ka lungsim ka khangpi ka kha aw, na Topa min phatna la sa in, hong itna kip hi, a khang a khangin kip den hi. Ka lungzang pan ka khe muk dong a, na dikna le hehna hong tuam hi. Ka sung ka pua aw, na Topa phat ning a tawntung. Ka kha aw Topa phat in. Lungdam ei le ka. Halleluiah, nungta kong biak Topa Pasian, nangmah hehpihna hangin Topa, kal khat sung tawntung Topa nung cing nung kem a nasepna silbawlnate a kipan Topa, sangkahnate a kipan, nupite naucinna inn ngaknate ah Topa gualzawhna hong pia in, tuni na ni siangtho ni, khangno nipi ni ah ka vekun nangmah bia thei ding le Topa pahtawi thei dingin ah biakbuk sungah nong kaihkhop kik manin na tungah lungdam ko masa ung. Topa lungdam ung ei, hih tengah Topa kote in kum khat Christmas in ah Topa nih vei ka neih zel uh ahi. Khangno nipi hih bangin ah hong muaksak thei bek tham loin khangno nipi sungah Topa kote kilamthak in Topa nuamsa in lungsimte thaksuak in hih bangin ah Topa nong koih manin ah lungdam ung. Nidang hong pai lai ding kum dangte ah zong Topa a tawntungin hih bangin ah khangnote thupha hong pia a lawpna le Topa lungsim cidamna le Topa Pasian kote in khat le khat ki-itna ka neih theih ngiat nadingun Topa nangman thupha hong pia inla, hih tengah hong om thei lo Topa khangno ahi a, Hangkim ahi zongin, Piangnu le Topa Sawsawm ahi zongin, pilsinna le a tuamtuam thu le vai tawh hong om thei lo khangnote a omna ciat ah Topa Pasian tuni na khangno nipi ni thupha na piaksak in. Bek tham lo Topa Pasian ni khat ni ciangin kote tawh hong kimuh kik, hong kithuah kik dih theih dong un Topa nangmah in ah na angvan inla thupha na piaksak in. Bek tham lo Topa Pasian khangno sung bek loin Topa Pasian naupangte Sunday School a kipan Topa pilna a sin naupangte khempeuh thupha hong piaksak in. Amaute in pilna siamna a sinna uh ah Topa a lawm a gualte uh sangin mapai daupai zaw le Topa Pasian nu le pa tung panin ah a luang thuphate sang zaw ngiat a, kote in Topa Pasian hih tengah nong kong biakna uh Topa a mui bunsak le Topa Pasian a lawhcingsak minam a tawisang naupangte hong suaksak ngiat in. Bek tham lo Topa Pasian hih lai-ah Topa kote in hih bangin ah ka om theih nadingun pawlpi, hih biakinn hong kawm pawlpi, Mangkang pawlpite thupha na piaksak in, kote hong kopna, biakinn hong kopna hangun Topa supna le baina om loin Topa Pasian amaute in khalam a kilamthakna le Topa kote in amau thupha ahi ngiat ding, amaute i muh theih thupha ahi ngiat ding le Topa amaute i tha le ngal a dimsak nang sungah Topa Pasian kilamthakna a piangsak mite ka hih ngiat ding hong suaksak inla, amau tungah zong Topa Pasian hih bang a kopna hangun supna baina om het lo a Topa lungkimna a om theih nading nangman thupha na piaksak in. Bek tham lo Topa Pasian tu kha sunga suak ahi pawlpi mi a kuamah peuh a min ka lawh theih loh hangin nangmah in thei na hih man Topa amaute in suahni thuphate tangin suahni thuphate sangin bek tham loin a suahni thupha a suahni in Topa Pasian amaute lungdam in nangmah hong ko, hong lungdam hong ko kik thei a pawlpi mite hong hihsak ngiat ta in. Pawlpi sungah Topa Pasian dam lo a hong pai zo lote damna thupha na piaksak inla, kote tawh ni khat ni ciangin Topa cidam lungnuam le Topa lawp takin nangmah kong phat kik dong un amah pawlpi mi a kuamah peuh Topa nangman dam lo a omte na vehsak in, ko tawh hong omkhawm thei lo pawlpi mi ahi Topa Pasian, Paulian ahi zongin a kuamah peuh ka phawk uh hi Topa Pasian, amaute i sepna bawlna le hong omkhawm theih lohna thu a vai hangte Topa nangmah in na panpih inla, lam na honsak inla Topa Pasian a omna uh ah tuni na ni siangtho ni thupha na piaksak ta in. Bek tham lo Topa Pasian tuni ka hun uh a patna a laizang a tawp dong hi ciang nong gualzawhpih banah hong gualzawh tohpih lai inla Topa, kote in Topa Pasian aw tuni khangno nipi ni hangin kilamthakna le lawpna thupha nangma tungah Topa Pasian aw lawpnate a khan semsem sak khangno nipi ni nong suahsak ngiat ding deih in hih thu teng Topa Jesu Khrist min suang ngen in hong ki-ap ung Topa Pasian aw. A huam thu hong ngetsak uh tu tung lungdam in ah, i din, i tut zong sawt ta, i cekna kha vei ding to phuan ni, i mut khawng suak kha le mate hun vei pai mah. In ah khutbeng in ah mate siapa le a zang ding Kha Siangtho muakna na khutbeng ziazia in ah mate ama muak ni le. Lungdam ei, lungdam ei. I vekpi in ah tu kik ngeingai ni ei. Lungdam mahmah hang ei. In ah tuni khangno nipi ni, kum khat a nih vei i neih hong muak kiksak Topa min phat hang ei. In ah khangnote pen kician setset thei mahmah ei, lungdam mahmah hang ei. In ei pen khangno i tam loh hangin ah i khangnote mate nu le pate mah in ah hong sawl tangtang in ah noteng i hilhsiamna mah tawh i khangnote pen kician thei setset mahmah hi ci-in ah zong a thakin ah hih khangno kumcin ah kiphawksak phapha nuam hang ei. Amen. Amen. Lungdam a ngei tuni in ah, tuni khangno nipi in ah, khangno le muanna, muanhuaina cih kikum nuam hang ci in ah, a masa in ah gen nuam hi hang. In ah i nuntakna muanna a om mel kei le pen i maban kikhak peuhmah hi ve maw? Muanna hong kimuang mel lo ahih kei leh tu laitak bang ci leng i nasepnate ah zakhan ding, mate, nai thakhan ding cih khawng a ngen vive hi ve maw? Ai na, ina a yang zakhang a nai thakhang ahih kei leh panmun zakhang keite pawl pen a bangcite zakhang a guai. A kimuangte ai na. Muanna hi nu hi pa kician in cei cia muanna ngahte pen a za uh khang, tua khit takteh a nai thate uh khang na damdam a amau i panmun hong khangto na hi. Amen. Ina tuni in ah hiah i khangno neih liliaite ci ni maw? Neih zihziahte ma, ua tengah kipei ziahziahte zong a sawt lo hong khangno ta ding maw ka hih ciang maw? Ina mailamah Topan hong laptoh a, Topan hong zatsak semsem nading ah tuni in ah a mailam uh ah le tua kipan mate a mailam uh ah muanna, mi muan ahih ding mate, mi muanhuai hong hih nading tuni in ah a thak in ah Topa kammal tungtawn in ah tha kipia nuam hi hang. Bangzah ta in ah muanna thupi hiam cih leh Speed of Trust a kici hih laibu a gelh tua pa i genna ah, tua pa in ah muanna tawh kisai gen in ah bang ci hiam cih leh, hih pen meikhu veuvau pen i thei a guai, i mu ngei a. 911, 911 hong piankhiatna maw, 2001 kum a New York a inn vanleng in ah hong taih tak ciang ah nasia takin ah buaina hih US leitang ah hong om hi. Ina hih laigelhpa The Speed of Trust mate, hih muanna, muanna i speed ci ni in ah a sing maw? Tua tawh kisai laibu hong gelh in ah, tua pan ah hih muanna, hih lah muanna tawh kisai laibu hong gelhna ah hih 911 tawh kisai hong gen in ah, tua bang ci hiam cih leh, 911 a om ma, hih innpi a kitaih ma pen khualzin ding leng, vanleng tawh pai leng, vanleng ah kichekchek kei om khol lo in ah, nai lang a vanleng kuan nai lang sap a i tun nak leh bangmah buai om lo, kileng zelzel hi ci. Ahi zong a ci, hih innpi hong kitaih khit a kipan US sung bek ah a zin ding hi leng zong, vanleng tawh i zin ding takte bang ci, checking lut phot hi ve maw? Tua checking ah pen nai lang tawh kingah nawn lo hi ci. Vanleng len ma ding ma nai 2 bang i tun kholh kei le pen lem nawn lo. Bang hang? Security ten nasia taka check ta. Bang hang? Muanna, kimuang mel nawn lo e. A safety mah hiam hih hong lutte, vanleng hong tuang dingte cia kimuang ziahziah nawn lo ahih cia bang ci? Tua a kimuan lohna in bang ci? Zekaisak tuam na hi hi. Ina tuni in ah pawlpi mi mimal khat ciat, nang i nuntakna ah na ma a zan seuseu nadingin ah ei mimal ciat ah zong i muanhuai kul hi ei. Amen. Khangnote zong ah Topan hong lamto hen, mailamah milianpi hong hi hen ci-in ah tuhun ah i muanhuaina hong kimuh kei le pen tua speed pen hong zekai ding e. Hong kilapto zuahzuah nading pen hong zekai ding. Ahi hang mi in hong muang phawphawt ta mate, na nuntakna ngiat ah muanhuai a i phawphawt lete pen a zekai ding mate, security check kei ding, a nawngkai pian teng pen hong om lo ding. Bang hang? Hong kimuang ahih cia na ma hong zang zaw ding hi ci-in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah i nuntakna mate, khangnote bek hi lo, uliante, pawlpi mi mimal khat ciat i nuntakna ah mi muanhuai i hih ding tuni in ah thupi mahmah hi ci-in ah a masa in ah kigen nuam hi hang. Amen. In ah tuni in ah Lai Siangtho Topa kammal i kikup ding Timote masa a lian 4 a neu 12. Hih Lai Siangtho mun pen i khangnote i bulphuh hi ngiat ei guai. I khangno, ZCC khangnote i bulphuh i vekpi in ah ngaihtakin ah Simkhawm ziahziah dih ni ei. Khangno na hihna kuamah kisimmawhsak kei in. Kampauna, gamtatna, itna, upna le sianthonate ah thu um mite etteh dingin om in. Khut beng ziahziah ni ei. Inah khangno na hihna kuamah kisimmawhsak kei in. Mite in kuate simmawh a? A muan phat lohte uh simmawh hi ve maw? Mi hong muan mahmah mate, a zahtak kei khat mi in a simmawh thei a, a muan kei khat, kician a sak kei khat a kisimmawh thei a? Kisimmawh thei lo. A muan phat lohte khawng bek kisimmawh thei ve. Tua hi ciang i nuntakna muanhuaina pen thupi mahmah hi ci-in ah tuni-in ah hih Topa kammal tungtawnin ah a ban a banin ah khilsuk in ah kikum ding hi hang. A masa in ah khangno mi muanhuai, mite muan i hih theih nadingin ah a masa in ah khangno i hih zenzen hang lau lo in ah a mainawt khangno i hih ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh kei khangno lai ing e mate, i paulap ding om thei zel hi ei guai. Kei khangno lai ing e, kei hih ciangah na lianpi sem dingin ah ready nai keng, khangno lai lel ing ci-in ah paulap zong lo ding hi hang. In ah hih tengah Timote i nuntakna en le hang. Next slide ah hong pai o. Timote i nuntakna ah en le hang. Timote pen, hih Timote laikhak Paul in a khak in ah, Timote pen amah pastor, Efesa khua ah pastor hi. In ah Efesa khua pastor in ah bangci, Paul in ah khangno na hihna bangci, kuamah kisimmawhsak kei in. Mi muanna ngah photphot in, a ci hi ve. Kuamah hong simmawh theih loh dingin ah om photphot in, muanna ngah photphot in a ci na hi hi. Bang hiam cih leh Timote, Efesa khua pawlpi pen pawlpi maimai hi lo. Pawlpi lian, Efesa khua pen khuapi mahmah khat hi in ah, tua ah amah makai a sep hun ah amah pen khangno lai na hih manin ci. In ah hiah Greek ten ah neotes ci in ah khangno a cih tak uh teh amau ah pen nam nih, uham le khangno nam nih om. Khangno pen kum 40 pan a nuai sei maw kei guai. Amen ci dih vo guai. Papi pawlkhat zong pa lai ding hi hang ei. In ah amau khangno a cih tak teh kum 40 pan a nuaisiah. In ah Timote pen hih hun ah kum 30 val deuh khawng pha pan in ah, tua hi ciang a makaihna lauthawng pian, lameidawi pian, baihsa lo. Tua sungah Paul in ah khangno lai hi teh, na khangno lai zenzen hang kuama simmawh dingin om kei in, mi muan dingin om hi in a ci mawk hi. Topa minthang ta hen. Tuni in ah khangno, pawlpi sungah khangno mimal khat ciat mate, i kumte a tawm zenzen hang mi muanna pen kum tungah kinga hi lo hi cih thei masa ni. Nang i nuntakna tungah kinga hi ci-in ah a thakin ah tha kipia nuam hi hang. Amen. Timote pen a nuntakna makai ahi hang lau meidawi pian, tua hi ciang Paul in ah Timote nihna a lian 1 a neu 7na ah gen in ah bangci, simkhawm ni ei. Bang hang hiam cih leh Pasian in launa lungsim hong pia loin bangci, bang hong pia? Hanna, itna, ki-ukzawhna hong guan hi. Khut beng nei guai. Ei ngiat i laulau leh mi in hong muang thei dia guai. Ei ngiat in confident khawng i neih mel kei leh muanna i ngah thei dia. Lau lo ding photphot hi ei maw. Ei ngiat i laulau leh maw, innkuanpihte nangawn hong muang lo ding hi ei. Ahi na. Hi na, tuni in ah mimal khat ciat Pasian in maw i nuntakna ah kisai lopi a, a laulau ding a hong deih lo hi ei. Launa lungsim pen Topa kiang pan hong pai hi lo hi ei. Amen. Topa kiang pan hong pai kei leh koi pan hong pai ding? Khanin kiang pan hong pai ding hi. Topa in ah a hangsan ding, ka tanu, ka tapa ci-a a mainawt ding a hong deih ei. Topa minthang ta hen. Launa kantan ah a hangsan ngiat ding, a mainawt ngiat ding a hong deih hi. Bangzah ta in ah na kum tawm lai ta leh na ngimna ah Hangsan a a mainawt ding, lau lo a a mainawt ding. Bangzah tan ah nang le nang na kisapna, na kicin lohna na kimu zong a, ei, kei hih dinmun tawh lungkim ding kei, kei ngei ci a, lau lo a a mainawt ding a Topa'n na hong deih hi. Bang hang hiam cih leh Topa kiang panin ah launa hong pai hi lo hi. Amen. Topa'n launa hong pia lo a, hangsanna, itna le ki-ukzawhna hong pia na hi hi. Tuni in ah mimal tungah Topa i hong piak hangsanna mimal kim khat ciat hong tung ngiat ta hen. Timote bek hi lo a lau thei. A kei kicing keng e a ci thei. Jeremiah in zong ci hi. Jeremiah a lian 1 a neu 6 pan ah 7na sim lehang, tua ciangin keimah in, a Topa Pasian, en in, keimah in khangno ka hi a, ka thugen, ka gen thei, thu ka gen thei ka hi a ci hi ci. Pasian in ah Jeremiah a sap takteh Jeremiah in, e, kei khangno ing, thu gen thei keng ci. Ahi hang Pasian in bang ci? Ahi hangin Topa in kei kiangah bang ci? Khangno ka hi hi ci na ci na, ci kei in. Ahi hang Jeremiah a khangno hi a, hih hun laitak kum 17 khawng pan ahi ve. Ahi hang hih tengah Pasian in bang ci? Khangno ing, paulap zong ken ci kei in. Bang hang hiam cih leh keimah in nang kong sawlna mi khempeuh kiangah na pai ding a, kong thupiakte khempeuh na gen ding hi. Amen. Tuni in ah maw, Topa in hong sap a, Topa in ah vision hong piak a, Topa in ah nang hong sapna na tel leh maw, khangno ing ci-in ah paulap zongzong kei in. Kipan giap lel in. Amen. Kipan giap lel in. Kicing kei ing, kicing kei ing na cih leh pen themvei sungah kum 1 bei ziau, kum 10 zong bei ziau hi e. Kicing kei ing, kicing kei ing na cihcih kal a, hih i naupangte pen hong tangval ding ziau hi ve. Tua hi ciah tuni mah, tuhun mah nang paulap zong lo a, na mai na nawt ding tuni in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Lau lo in ah mate, i mainawt ngiat ding khangnote. Tua khit takteh hih tengah nu le pa mimal khat ciat pawlpi mite in zong thapiak i siam ding thupi hi ei mate. Mi lungkiat nading peuh gengen lo a, i khangnote tha a pia siam i hih ding thupi hi ei. Maw, tua ci, tua ci uh teh, tua ci uh teh cih lam hi lo zaw a, bangci leh tha ngah thei ding, bangci leh innkuan sungah khangnote mainawt thei ding cih tha i kipiak ding zong tuni in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Amen. In ah lungsim muhzia thupitna maw, tha kipiakna le lungsim muhzia, lungsim hansanna thupitna. In laigelh siam Neil Monne a kici, hih nu pen laigelh hih tangthu ahi zong a, hih USA ding a laigelh siam mahmah minthang hi in ah, leitung lam maw, thupiang ahi zong a laigelh in ah, hih nu in ah i lungsim ngaihsut zia i a thupitna tangthu khat gelh in ah, a piang takpi zong kha thei in ci in ah, tua hih nu i gelhna ah bang ci hiam cih leh, San Francisco i tua gamveng kuam tengah khatvei sangnaupang hong kaikhawm hi ci. Sangnaupang hong kaikhawm in ah, sangnaupang le siamah, sia siamah hong kaikhawm in ah, tua sangnaupang hong kaikhop khit ciangin ah sia siamah hong kaikhawm. Hong kaikhawm in ah siamah thum hong teel in ah, siamah thumte kiangah ci. Tua hi San Francisco a sangsiapi khat in ah siamah thum hong kaikhawm in ah, tua siamah thumte kiangah sangnaupang IQ maw, a khuak uh a sang ci ni maw, IQ sang 90, no siamah thum teng pen hih i khuaveng teng San Francisco ah a kifik sitset, siamah a siam penpen tengah no thum kong teel hi. In ah hih i khuaveng sungah sangnaupang IQ a pilna, a khuak uh a manlang, a sang sitset mi 90 hong kaikhawm uh. Hih teng tukum no teng hong hilhsak un. Maikum teh en kik ding hi hang ci-in ah a siapipa in ah siamah thum le sangnaupang 90 kaituah in ah siamah thumte kiangah ap hi ci. Siamah thumte zong tua siapipa gen mah banga nuam lua. Aw hoi le ei teng hi-in ah i khuaveng, i khuakuam tenga sang naupang pil penpen 90 hilh kha ding, pattah kha ding ci-in ah nuam lua, ei teng thum kekkek hong kitel ci-in ah nuam lua in ah hong hilh to ziahziah, hong pattah to ziahziah uh hi ci. Tua le kum khat hong cin khit takteh research hong kibawl kik in ah a sang naupang teng a ki-et takteh ci. Bang hong ci hiam cih leh a sang naupang teng pen sang naupang dangte sangin ah 30%, a zah 30 phial in ah pil zaw, tei zaw le a ci khan ngah zaw uh hi ci. Kum khat sunga maw, ngah zaw uh in ah nasia taka hong khangto uh hi ci. Tua khit takteh a kaikhawmpa siapipa in ah gen in ah, siamah teng thum hong pai un ci. Gen. Na sang naupang teng uh na thei kha uh hia ci. Thei mawk ei sia, bang ci hia ci. Na sang naupang teng uh maw, a pil teng kong kaihkhop uh hi lo hi ci. A ukhak teng, a hai teng 90 tel a kong kaihkhop uh hi ci. Ha? Um kei sing, hi ding maw ci. Tua leh tun tua zah khangto ahih leh ko pen siamah siam teng a nong kaihkhop hi ding ahi ve maw ci. Siapipan gen to lai. Hi lo hi, no zong. Siamah tengah a kifit lo zaw deuh teng thum kong kaihkhop uh hi ci. A yang tua mah kum khat a pen a kifit pen hi uh teh, a siam pen, a pil pen teng hi uh teh ci a, deihtaka kimuanna confident guan e. Tua confident kimuanna a neihna in ah a sang naupangte lah deihtaka pilsak, a sang siamahten lah amau a dingah a kikhaktan om nawn lo, ei pen a nasia pen hi ta, deihtaka vilvil sa leng ta. Amau i hih theihna zah khengval phial a khantohna om hi ci. Topa minthang ta hen. In ah i lungsim thupi ei guai, tua i kigen nop. Mate, kei a nasia lo deuh hi nge, kei hong kiseh pong hang hi panmun ah nasia mel kei veng aw khong ci ci le bel bye bye ta, nasia lo ding maw. Ei, mate, tua khit takteh en zong mate, mi nasep khat peuhpeuh a nasia lo hi a khong i ci ci le pen nasia lo ding, en tha guan lo hi phot. A yang a nasia teng mate, tha i guat ding, kimuanna tha i piak theih ding thupi ei. Amen. In ah i khantoh theih nading ah i lungsim kilamzia ngiat zong thupi ei. Lau lo a mai hong nawt ziahziah khangno khat pen a lau khukhu mate, a mai lam ding phungam mel lo khat tawh hong kilamdang ding hi ei. Amen. Tuni in ah tha kipiak ding mate, lau lo a i khangnote, i tu i tate hong mainawt theih siam nading ah ei mimal khat ciat pawlpi mite zong hangsansak ni mate, thapiak siam ciat ni ci-in ah a thakin ah tha kipia nuam hi hang. In ah khangno lai i hihna hangin ah i mailamah haksatna zong om ding mate. Kei ka nu le ka pa mate, tulai khangnote bang ci deuh leng, kei ka nu le ka pa US a khang khatna hi a, bangmah theih lohpi, lam hong lah theih lohpi uh. Kei hih tan ka tun zong a lungdam huai hi ci kha kei ni. Amen. Tua tawh lungkia kha kei ni. Mainawt ni cih zong khangnote kihanthawn nuam hi hang. Tulaitaka haksatna na phutna pen na hiam semsem nading zaw thei hi. Bang hang hiam cihleh Kahla a lian 3 a neu 27 ah, a Zolai pen mah a sim dih ni maw, a gual nihna. Mi khat in a khangno hunin hakkol a puak ding hoih hi. Hakkol khong pua pah vava kei ni maw khangno pawl. Hakkol a puak ding hoih hi ci. ZSV version ah maw. Tua khit takteh ei zat ngeingai pen, mipi zat ngeingai pen TDB ah bang ci, na khangno lai-in thuak zawh hat ding kisin leteh hoih pen hi ci. A khiatna tawh gen ziau maw hin. In ah a laimal ah bel hakkol, na khangno lai-in ah hakkol puak ding hoih hi. A Manglai ah zong bang ci, bear the yoke in his youth mate. Khangno khat in ah a khangno lai mah hakkol, amah i hakkol a cih takteh a vangik, a haksatnate a khangno lai mah in ah bang ci, a puak ding hoih hi. It's good ci e. Guai, na khangno, tulaitak khangno pawl haksatna na neih khak a ahih leh Tua na haksatna in maw, tua na phut tautau maw, a hoih hi e. Amen. Na hakkol na van gik pen mate, nu le pa khawng nu hamsa sa luang cici lo a, nangmah in ah deihtak phu a na puak geu pen maw, tua pen a hoih hi e. Amen. Tuni in ah khangno mimal khat ciat haksatna, tu laitak haksatna tuak i om leh zong, tua haksatna tawh lungkia kei ni. Haksatna a phu tata, haksatna khangno lai-a tampi a phu tata pen a khangno khit mi picing a suah takteh haksatna phu lote sang mi picing suak zaw uh hi e. Amen. Nu le pate zong mate, khangnote tate hi ta ci-in ah tho khawng tu ngamsak lo liang ding khawng in ah mate, ngek bawl lo kei ni maw. Bang hiam cih leh mihing pen maw, haksatna tuak tata pen to semsem hi mawk hi e. Picing semsem e. Amen. Tuni in ah khangnote zong mate, tu laitakin ah na haksatna om khak leh na lungkiat nading hi lo hi. Na to semsem nading hi. Lai Siangtho in bang ci, hoih hi ci. Na hakkol pua in, na haksatna pua in mate. Nu le pate ahi zong, u le nau, pawlpi mite khawng suansuan lo ding, nangmah in pua teuteu in. Na to semsem, na kicit semsem nading hi. Amen. In ah hih leitung lam pan en le hang haksatna a puate i to zia. In ah Cradles of Eminence a kici laibu, tua sung pan hi in ah, hih laibu in ah tuni pen khangno hun ahih ciang a pua pan zong laibu hong om simsim ding maw. Hih laibu sungah leitungah hih tua 2000 kum, century kum za sungah maw, hih 2000 kum pan, 1900 pan 2000 kikal sungah mi minthang bekbek, a gualzo mi minthang, gual tungtuang leitungah a mi minthang mahmah mi 400 hong kaikhawm in ah, tuate i neu lai thu a khantoh zia a sutna uh hi. In ah mi gualzo mahmah leitungah 400 a kaihkhopna uh ah, tua 400 lakah za ah 75% maw. Seh li suah seh thum. Tua zah pen mizawng innkuan pan a khang hi ci zen hi. Nuntak nuam pan khang hi lo. Mizawng innkuan pan, ahih kei leh tagah nu le pa tawh khang lo. Ahih kei leh innkuan, mate, innkuan nu le pa kitawngtawng khawng pan a khang hi in ah, hih khangnote in ah a nu le pa a nuam, innkuan nuam tawh paulap zong ding ahih leh, leitunga mi gualzo 400 lakah a kihel zo dia, kihel lo ding hi. Ahi hang a neu lai uh a, mate, nu le pa khawng tawh khang mel lo, ahih kei leh zawng mahmah, ahih kei leh innkuan sungah haksatna tuakna un bangci, tosak tektek in ah mi gualzo a tam penpen pen tagah khawng, innkuan haksa khawng, mizawng khawng pan hong khang zaw hi mawk hi. Topa minthang ta hen. Bang hang? A hang na thei, i thei nuam hia? Kiphawk thei pai ve, bang hang? A khangno lai-a hihte in hakkol na puapua ta e. Ahi na, hakkol na puapua ta, haksatna na tuaktuak ta i cia bangci, a gualzo pen, mi gualzo penpente a tamzaw pen neu lai-a haksatna tawh khangte mah na hi zaw mawk hi. Amen. Tua hi cia i hakkol pen mawkmawk lo hi cih a thakin ah kiphawk nuam hi hang, kiphawksak nuam hi hang. Tua khit takteh tangthu gelh siam, mi 400 lakah tangthu gelh siam 85 om in ah, tua 85 lakah 74 pen bangci, innkuan kitawngtawng, nu le pa kitawngtawng khawng pan hi ci. Bang hiam cih leh nu le pa kitottok takteh amau idea tuamtuam ngaihsun ta e. Innkuan sung khawng a broken kei takteh idea tuamtuam ngaihsun in ah, thu ngaihsunsun in ah, tua pan tangthu hoih nono, a nu le pa min bel direct a kigelh khol lo maw, tangthu hoih nono khawng hong piang. Tua khit takteh kabia, mate, kabia siam mahmah tua lakah 20 om in ah, tua 20te lakah tua kabia siam 16 bang pen zong tua bangmah broken family pan. In ah i cihnopna in ah bang hiam cih leh, haksatna paulap ding om lo khangno ta a, i khantoh nop ahih leh. Haksatna om tektek, to tektek, kifit tektek hi mawk hi. Amen. Tua ahih manin ah tu laitaka haksatna i tuahte pen lungkiat nading hi lo a, i to nading, mailam i phut zawh semsem nadingin ah i lak ding thupi hi. Ina, tua 400 lakah 25%, seh li suah seh khat bang pen, mi awng mian mahmah seh li suah seh khat bang pen bang hiam cih leh mittaw. Tua khit takteh bengngong, tua khit takteh khut le khe zang thei lo khawng ci hi ci. Ahi hang leitungah mi minthang penah, mi gualzo penah pa a lamdang hi a. Haksatna in ah amaute tosak na hi e. Amen. Lungkiasak lo. Tua ahih manin ah tuni in ah khangno lai in ah hakkol puak kisin ni cih tua hi. Tuni in ah na tuak haksatna in ah hong lungkiatsak leh, ei, kei a lungkia ding nu, a lungkia ding pa hi keng ei. Hih tungtawn in ah ka picin semsem nading, ka gualzawh semsem nading hi ei cih i phawk tawntung ding tuni in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Lungkia lo a, lau lo a, a mainawt mate, khangno mate, pawlpi mi, mimal khat ciat i hih ding tuni in ah Topa kammal tungtawn ah tha kipia phapha nuam hi hang. Amen. Ina, a lau lo a, a mainawt khangnote mah pen a gualzo khangno na hi e. Amau i tup mah hong tungte ta ding hi mawk hi e. Ahi hang haksatna tawh kipelh ding cih bang hi lo, haksatna tunga a gualzo khangnote hong hi ding hi. Ina, tua khempeuh ah i Lai Siangtho a banah en le hang, na khangnona kuamah kisimmawhsak kei in. Mate, bang kuate mite in simmawh lo hiam cih leh, a kisimmawh thei lo mi khangno i hih theih nading mite muan i hih kul hi ei mate. A kisimmawh thei lote pen mite muan khangno mate. A kisimmawh lo khangno pen mite muan khangno hi mawk hi. Aina, tua bang nuntakna i ngah theih nadinga bang ci a masa in ah, mite muan le mite simmawh loh hih theih nading khangno ta dingin a thupi ah kampauna thupi hi. Amen. I Lai Siangtho in gen hi, kampauna. Kampauna mate khangno bek hi kei. Thu-um mimal khat ciat na kampauna, i kampauna thupi hi e. Mate a lian 12, a neu 34 pan 36 simkhawm ni. Gulgupha suante aw, mihoih lote na hih manun kam hoih bangci zat theih ding na hi uh hiam, khawl phot ni. Kam hoih zat, kam hoih lo pen i pianpih hi ci-in ah phawk photphot ni maw. Tua hi ciah bangci, mawhna i suante aw mate, kam hoih bangci zat theih ding na hi uh hiam ci. Bang hang hiam cih leh lungsim sunga a dimlet thute bangci kam pan a hong phulkhia ahi hi. Mate, guai, ken ka ngaihsut khol hi kei e, ka lungsim pan hong pai e, hi lo, ka kam pan hong pusuak ziauziau hi vaw khawng ci kei ni ei maw. Maw, kam hoih lo zatte mate. Ken ngaihsun mahmah keng e, kuama kiang na gen vet kei uh maw, tua pen thei le hoih le vet lo dia. Tua pen bangci, lungsim, na kam pan hong suak ziau ahi na. Hi lo, koi pan, lungsim pan hi e. Ahi na, lungsim pan hi e guai. Mate, mi bang, mi gensiatna khawng ahi zonga, mi huiphanna, ahih kei leh na khat peuhpeuh, mi kona, mi elcihna ahi zonga, ka kam pan hi lel he ci kei ni e. Lungsim, na lungsim siatna tawh kidim teh, lungkim lohna tawh kidim teh bangci, a tuamtuam, khanin a tuamtuam kam hoih lo in ah hong zui na hi hi. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ah tua banga kam hoih lo mate, a kam la kem thei mel lo a, a omna na piahtana buaina piangsak, mi a sutuah kawikawi, ahih kei leh mi hoih lohna a gen kawikawi, mi a gensia kawikawi khangno khat pen mite na zahtak thei dia. Thu-um mi khat zong e, mite na zahtak thei dia. Tua ahih manin ah tuni in ah i kam thupi mahmah hi. Amen. Tua khit takteh a banah sim lai lehang, mihoih in a lungsim sungah thuhoih kholin koihin thuhoih mah genkhia hi mate, genkhia a ci. Kam hoih i san, a zang theite pen maw, a mawk suak hi tuan lo, a kidawm le a lungsim sungah bangci, amau thu hoih na khol zaw hi cia, a lungsim sung uh pana hong paikhia nei zaw hi. Tua hi cia i kam i kep theih nadinga bangci, i lungsim thupi hi ei mate. Amen. Tua khit takte a banah mi hoih loin thusia kholin thusia mah a genkhia hi, hi maw, kai ve maw? Kei thusia bekbek ka gen hang ka lungsim hoih peuhmah cih pen i zuau hi zel ahi ve maw? Tua hi cia i lungsim i puah ding maw? Thusia bekbek i gen a tam pian a, ahih kei leh thusia bekbek i zakna, mi khat tungah zong i zak pian leh, ei, hih nu kiangah, hih nu hih pa hopihpih leng tua dan mah, midang kiangah tua dan mah in kei zong gengen in cei cia i kidop ding zong hoih ei mate. Inah thusia, thu hoih lo, thusia kholin mate. Tua i thugen, i kampau khempeuh pen bangci, i lungsim sungah a dimkhia a kipau ahih manah tuni inah i kam thupi mahmah hi, i kammal thupi hi cih kigen nuam hi hang. Tua khit takte bangci Topa Jesu in ken kong cih inah mite in kimanna nei lo a mawk pauna kammalte uh hangin thukhen ni ciangin sittelna a thuak ding uh hi. I kammal thupi hi. Mawk paupau, mawk paupau mi khat pen hih leitungah thukhen, hih leitung hi lo lai, Pasian in bangci, ni tawm ni takteh thukhen ni ciangin ci hi, sittelna om ding hi. Tuni inah i paukhiat kammalte thupi hi. Mate, i zat kammalte, i paukhiat kammalte thupi hi. Bang hiam cih leh ni khat ni takteh Topa mai i din ni takteh tua tawh Topa in thu hong khen ding hi. Hong sittel ding hi. Amen. Tuni inah i paute mate, mi muanhuai semsem i ut leh i kamte kemcing ding hi hang. I lungsimte puah ding hi hang. Inah tua khit tak cianah hih mun bek lo inah, James a lian 1 a neu 26 ah zong simkhawm ni maw? Note lakah mi khatpeuh in biakna hahkat mahmah a kisak hangin a lei a uk kei leh amah le amah a kikhem hi a, tua biakna hahkatna in a mawknapi ahi hi. Khut beng ziahziah ni guai. Mate, biakna khamit tuak leuleu kei. Biakna hahkat mahmah kei, Pasian thu lam ci leng lah hi zuahzuah kei tawh kibang. A yang bangci, i kam i lei i kep zawh kei zel leh pen bangci, ei le ei a kikhem hi zel maw? Mi khem bel nuam inah ei le ei kikhem bel baih lo ci nan maw? Inah ei le ei a kikhem ci. Tua khit takteh ei le ei a kikhem hi leng thu khat, tua khit takteh bangci, tua biakna hahkatna in a mawknapi hi ci hi. Tua hi cia bangci, i kam pen a thupit zia ah, i kam i kepcing vet kei leh pen bangzah ta biakpiakna i piapia a, bangzah ta biakinn i tungtung zong a, a mawknapi hi hong ci ding e, Pasian in. Tua hi cia bangci, i lei a ki-uk zawh ding mate, i lei a ki-uk zawh ding, i ki-uk ding, i uk siam ding thupi mahmah hi. Amen. Tua hileh i biaknate, i phatnate, i pahtawinate pen taksuak semsem ding hi. Topa tung i kikonate taksuak semsem ding hi. Tua khit tak cianah Paunak a lian 21 a neu 23 simkhawm ni maw? A kam le a lei a kem peuhmah buaina panin ama nuntakna a kem ahi hi. Mate. A bang a kem ci a guai. I suaitawnte a kem ci lo maw? I suaitawn kepzawhna in ci lo. Bangci i sum in zong ci lo. A kam le a lei a kem peuhmah. Inah i kam le i lei i kep kei le i maingat bang, i piansak ding bang, buaina hi ve. Piahtana, piahtana khat hong piang ve aw cih a om lianliante deihtak kan le hang bangci, a lei le a kam a kem zo lo khat hamtang nih hamtang om kiaukiau ding e. Bang hang? Lei le kam a kikep zawh lohna ah buaina om e. Aina, tua ih cianna tuni inah i lei le i kam mate, tua inah tua hoihtak kem le hang, tua i kep leh bangci, mi mahmah zong hi kei, ei le ei a kikem hi hang. Amen. Tua khit tak cianah Efesa a lian 4 a neu 29 ah simkhawm leuleu ni. Note kam sung panin kam hoih lo pusuaksak kei unla, a za mite a phattuamsak ding, amaute kilamkipna a piangsak ding thuhoih bek gen un. Amen. Khut beng ziahziah ni. Tuni inah thu um mate khangnote ahi zongin ah, i ah thu um mimal khat ciat i tutkhopna mate, i kihona, lengna i kihawh a, ahi zong phone tawh, i lawm i gual tawh i kiho ciang zong i kihopi thuhoih ahi ding thupi hi e. Kilamkipna mate, a kisiatsakna lam hi lo zaw a, kam hoih lo pusuak lo zaw a, phattuam nading a piangsak thuhoih i kikup tangtang ding thupi mahmah hi. Amen. Inah thuhoih a kikum tangtang a phattuamna piangsak kam in ahih leh, ama i nuntakna ah damdam inah kisimmawh thei lo, mite muanna, mite in muang semsem ding hi. Aina, mite muan ding mate, mailamah mite muan ding i ut ahih leh, tuni inah i kam kemcing siam ding hi hang. Mate, i kam kemcing siam lo inah i ut ut inah i tai zauhsak leh mite in hong muang thei lo ding hi. Mite in hong lunghimawh ding, hong lau ding hi. Tua ahih manin ah tuni inah khangno thu um mi mate, pawlpi mi, mimal khat ciat i kam a kem siam semsem ciat ding inah Topa'n thupha hong pia ta hen. Amen. Inah kam tawh man lo. Tua khit takteh bangci, i Lai Siangtho a banah a malah gamtatna mate, gamtatna, Jakob a lian 1 a neu 22 simkhawm ni leh, no le no a kikhem thu a zate bek hi loin thu banga a gamtate zong na hi un mate. Den a inah a kam lam, a kam lam. Kam bekbek paupau ding inah i gamtatna om vet kei leh, i zuih vet kei leuleu leh mate, i zaza ahih kei leh a thu pen kicing mahmah i nuntakna i zuih vet kei leuleu leh bangci, ei le ei a kikhem ci leuleu maw, no le no a kikhem na hi uh hi. Tua ahih manin ah na zakte uh mate, Topa kammalte na nuntakpih un, na kalsuanpih un ci a hong gen na hi hi. Amen. Inah tuni inah gamtatna, gamtatna, Topa kammal tungtawn mate, Topa zahtak takpi a, a gamtatna ah a kimu mi nu mi pa pen maw, kisimmawh thei tuan lo hi e. I hazat man khawng a bel kiko bawl kineu sek thei e. A yang a gei taktak ah va kithuah taktak le hang kisimmawh thei lo e. Bang hang? Aman a foundation kicianna nei hi ve. Amen. Paunak a lian 21 a neu 1-na a sim leuleu ni. Hauh mahmahna sangin min hoih deihhuai zaw hi. Amen. I character, i nuntak zia, i gamtatna thupitna maw? Hau, a hau nuam lo i om hia guai? Ki om lo ei ve maw, a hau nuam vive mihing. A yang tua sang Lai Siangtho in Pasian bang thupi sa zaw? Na gamtatna thupi sa zaw, na nuntakna thupi sa zaw hi. Amen. Million na, billion na ut mahmah hang. A yang Pasian in ah tua ding na hih sang a lunggulh zaw in ah na nuntakna Topa kammal tungtawn a mate, mihoih a nungta, Topa zahtak a nungta na hih ding Topa in hong lunggulh zaw hi. In ah gamtatna a om kei leh i nuntakna pen, character a om kei leh i nuntakna pen man nei lo e. Man nei lo. Ei le ei bel i tuntunna man nei kisa ding a yang, mi muhna le Pasian mahmah in zong man nei, man hong nei hong sa lo mai ding e. In ah Billy Graham in ah gen ahi ve, hih pa thugen siam mahmah, gupkhiatna thugen ahi zongin ah a nasia mahmah kigen hi in ah, hih pa in ah bang ci hiam cih leh, hauhna pen beimang thei, kisum thei mah hi ci maw, kisum thei hi. Tua na sup ciangin ah na sup taktak om tuan lo hi ci. Nidang a hau mahmah tun na zawn vat hang, tua pen a sum hi kei teh ci. Ahi hang na cidamna, nidang a cidam mahmah tun na cidam nawn vet kei le bel bang ci, pawlkhat sum ta teh ci. Sum ta teh, pawlkhat loss ta teh ci. Ahi hang na nuntakna mate, na gamtatna, mite muanna, na nuntakna pen a man mel nawn kei leh, na character a hoih mel nawn kei leh, na nuntakna pen a lemtang mel nawn kei leh pen na khempeuh a sum hi teh ci. I telsiam hia? I nuntakna, i character pen i neih lian pen ahi gige lam tuni in ah i kiphawk ding mate. Kei ahi ci ziau hi nge ci lo a, na sum le pai neih khempeuh sang zong na gamtat zia, na luhek zia manpha zaw hi. Na nuntakna, i nuntakna manpha mahmah hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Amen. In ah tua khit tak ciangin ah gamtatna khit tak teh mate, Paul in a gen beh lai-ah itna le upna hong gensuk lai hi. In ah hih itna le upna ah Topa Jesu in ah, hih thu a gen laitakin ah Luka a lian 5 a neu 18na ah cina pumzaw khat Topa Jesu kiangah dam nadinga a kipuak om ahi ve. A Lai Siangtho ah sim le hang. Tua ciangin en in, mi pawlkhat in pumzaw pasal khat a lupna tawh zawngin a hong paipih uh hi. Inn sungah lutpih in Jesu mai-ah a ngak theih nadingin a hanciam uh hi. Mihonpi in a pai nading uh lamkhak ahih manin lutpih thei lo uh a, innkhum tungah a kahto uh hi. Innkhum dawn vangsakin tua pa a lupna tawh khaisuk uh a, mihonpi laizang Jesu mai-ah a nga uh hi. Jesu in amaute upna a muh ciangin cinapa kiangah, "Lawm aw, na mawhnate kimaisak zo hi," a ci hi. Amen. Hih takah cina pumzawpa pen Jesu in a damsak theih nading a lawm tengin a muh takteh amah le amah lah pai thei lo ding ci maw. A hiang a lawmten hih pa it mahmah hi maw kai ve. It mahmah hi cia bang ci. Itna pen itna bek tawh khawl hia? Khawl lo, gamtatna, gamtatna tawh pai in ah hih cinapa inn sung lutpih ziau ding a cih leh bang ci, mi dim ngeingai kilut thei lo. Kilut thei lo ahih ciang hih a zawlpa uh hi zawzen e. Cinapa pen hong paipih, hong paipih in ah bang ci, inn neipa i innkhum hong phulet, hong vut in ah tua panin ah a lawmpa uh cinapa pen Jesu mai-ah hong tun uh na hi hi. Hih in ah bangzah a hih cinapa a lawmten it hiam ci hong lak hi. Topa minthang ta hen. It bek hi lo in ah Jesu in ah damsak thei hi ci upna na hi. Amen. Tuni in ah Jesu in ah na khempeuh hih thei e, ute naute khut beng ziahziah ni. Na lawm na gual mate, cidam lo ahi zongin, haksatna neite ahi zongin ah tuni in ah Jesu khephungah tun a hi leng Jesu in sem thei hi. Amen. In ah Jesu kiangah, Jesu khephungah hong tunpih takteh bang ci, Jesu in bang mu ci a, cinapa upna mu a cina ci lo. Jesu in bang ci, cinapa a paipih, a zawng, a khesuk, a lawmte upna a muh ciangin cinapa kiangah bang ci, "Lawm aw, na mawhnate kimaisak zo hi." Topa minthang ta hen. Tuni in ah maw, hihte i itna le upna in ah a kim a pam a dingin ah thupha suak hi. Cinapa a zawlpa ding, a zawlpa uh, a lawmpa uh a dingin ah thupha suak hi. Amen. Tuni in ah pawlpi mi mimal khat ciat tuni in ah hih dingin ah Topa'n hong zang semsem ta hen. Mite adingin ah thupha hi semsem ding mate. I lawmte adingin ah itna le upna ah etteh huai, etteh pha hi semsem, a lak zo semsem dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. In ah itna le upna bek lo in ah Paul in a gen lai-ah khangno le Pasian a it, Pasian sunga nungta nuamte adingin ah bang ci? Sianthona. Amen. Sianthona. Sianthona. Paul in ah Timote kiangah bang ci? Hei Timote, khangno lai na hih takteh na kikep ding om ei ci. Bang ci? Khangno lunggulhna hoih lo taisan in ci. In ah hih sianthona i gen takteh, hih sianthona Paul in hih muna Timote kiangah ahi zong khangnote kiangah gen deuhdeuh in ah, a diakin ah pumpi ki-ukzawhna, nu le pa thu ah sianthona ngiat a gen hi. In ah hih sianthona mate taisan in. In ah pel in cih bang hi lo, taisan, tai gega ding a ci dan ahi ve. Bang hiam cih leh tai kei le pen kicontrol thei nawn lo a ci dan ahi ve. Tua hi ciang khangnote na hi zong in ah thu-um mimal khat ciat in ah sianthona Topa mai-ah i pumpi ngiat ahi zong in ah, sianthona i siantho theih nadingin ah tuni in ah ze-etna hong pai hun hun ah, hih ze-etna pen i phut nam ding hi lo hi cih hong gen zong na hi hi. I do lam ding zong hi lo hi cih zong gen na hi maw. I taisan ding. Mate. Khangno mimal khat ciat zong mate. Tuni in ah hih a Paul gen sianthona pen nupi papi i hih dong i kepcin ding, Topa kammal tungtawn ah i kepcin ding tua hong gen na hi hi. Amen. Nupi papite zong hih sianthona pen nupi, zi le pasal kikal bek a dinga Topa in hong piak hi ci ciapteh gige ding zong tuni in ah a than ah kiphawksak nuam hi hang. Amen. In ah tai ding hi mate. Piancilna a lian 39 a neu 10 le 12na ah Joseph in ah ze-etna, hih sianthona pan a puk theih nadinga ze-etna nasia taka tuak ahi ve. In ah Potiphar zi in ah nisimin ci ngeungau maw. Nisimin ah kun ngaungau kei. Lawmpa pen kum 17 khawng, mel hoih, tha hoih, mate, thahat cingceng. A yang bangci Potiphar zi pen ulian zi hi in ah a mel hoih peuhmah ding e. In ah kun, nisimin ah kun ni lo a ci. Joseph in bangci, Joseph in amah awlmawh loin luppih nuam lo a, zong a ompih nuam kei hi. Tua ciangin Potiphar zi in Joseph a puan panin man a, hong luppih in a ci hi. Ahi hangin Joseph in Potiphar zi khut sungah a puante nusia in a pualamah bangci a taikhia hi. Aman faih lo in ah bangci tai. Paul in Timote tunga gen zong tua, tai in, tai in. Khangnote ahi zong, thu-um mite, hih tengah pawlpi mi mimal khat ciat nupi papite ahi zong in ah hih ze-etna pen, thu-um mite ahi zong in ah i dam laiteng i sih dong a hunhun ah hong lut kha thei ding hi. A yang hong lut hunhun ah bangci, tai in, run, run, tai in ci in ah tuni in ah Topa in hong sawl na hi. Amen. Bang hiam cih leh sianthona, Pasian umte adingin ah hih sianthona pen thupi hi. Amen. In ah Joseph in ah Potiphar zi kiang panin ah a taina hangin ah supna a ngahna, a consequence a bel thakhat thu a thong sung tung pai ve maw. Hong buan sawm hi, hong cih lama na la mawk ahih ciang a lawmnu in ah a lawmpa kiangah, Potiphar kiangah tua lama khia ahih ciang bangci, thong sung a khia. Thong a kiat zenzen hang a gah ne kha veve ve. Joseph in bangah ne kha, a thong tawh hun hong bei lo, thuman pen thuman in gah hong nei e. Bangci, ukpi, Egypt ukpi dinmun hong ngah. Egypt i Pasian lapsangna nasia taka hong ngah. Tua bek tham lo a bangci, zi a mulah tuanna, mulah tuan lo ei maw. Mulah het lo. A hun cin ciang Pasian pia lel e. kum 30 a cin khit takteh, hih kum 17 a a tai cangcang pen kum 30 a cin khit takteh zi hoih mahmah ki-ap ngeu hi mawk ahi ve maw. Asenat kum 18 pha hi ci. Hih Lai Siangtho sungah bel om lo inah, tua hun lai-a hih a pua pana tei genna ah, Topa inah ama i Pasian zui a, Pasian zahtak a, kihta a, a pumpi a kep siangthona pen mawk bei lo inah a gah musak veve hi. Topa minthang ta hen. Tuni inah khangnote ahi zong inah pawlpi mi thum mi mimal khat ciat, tuni inah i pumpi in siangtho, Topa minthan nadinah a siangtho dinah a kem siam semsem ciat in Topa in thupha hong pia ta hen. I pumpi ngiat tawh Topa zahtak dinah Topa in hong lunggulh hi. Amen. Inah tua khit tak cianah hih Joseph a ahi lo, a banah Joseph a pen a hoih lam hi inah, a hoih lo lamah hong puk kha ahi kua om hiam cih leh David. Inah David leuleu tak cianah David Samuel nihna lian 11 a neu 2 panah 3na ah David zong Joseph mah banginah ze-etna tuak ahi ve. Ahi hang David pen hong ong lo. Inah ama i ze-etna tuakna them simkhawm lehang, ni khat, nitak khat David a lupna panin thokhia a, kumpi innkhum zangah lam a sia uh hi. Tua innkhum zang panin numei kisil khat mu a, tua nu bangci a mel hoih mahmah hi. Tua ahih manin David in tua numei thu kanin a sawl hi. Tua ciangin mi khat in, tua nu pen Eliam tanu Hit mi Uriah zi Bathsheba hi lo ahi hiam, a ci hi. David hi inah David pen kumpi hi ta. Kumpi hi inah kumpi inn sungah a inn tungah lamsiau a hong om hiauhiau leh a kisil pengpang a hoih lua mah, a hoih khia lua mahmah khat hong mu. Hong muh takteh hoih sa lua. David in hoih sa lua in cia a dot leh bangci, mi khat a va dotsak leh Uriah Bathsheba zi hi ci. Inah tua tawh man lo, tua tawh man lo inah a lem theithei dinah vai gel inah Uriah nangawn thatsak, mate gal nasiatna paisak inah hih Uriah zi hong tawh hong mo inah hih ze-etna David inah hong ong lo hi ci ni. Inah hong on loh takteh hih Lai Siangtho Samuel sung bang sim lehang, David kumpi hong suah ma Saul inah thah ding a tai ziahziah lai khawng pen a lau a tai veve, a kihem a, a kibu a tai veve ahi hang a lungsim cidam zaw hi e. I telsiam hia? A lungsim sung cidam zaw, a pua pan bel lau, a lungsim sung cidam zaw. Ahi hang hih mun hong tun khit a, hih ze-etna hong puk khit a kipan a Lai Siangtho Samuel i gelhna khempeuh en lehang David i nuntakna kumpi bang hong hih kei hang lungkhamna tawh kidim ta. Bang hang? Pasian i gen mate hih ze-etna ah amah hong puk kha. Kisik lo maw? Kisik mah. Ahi hang mawhna in bangci consequences thaman nei e maw? Tua hi cia tuni inah hih a mawhna gah, a mawhna thaman pen bangci, ta hong neih takteh bangci, a ta masa pen a neu lai-a si e maw? Si bek hi lo, tanu hong nei, tanu melhoih mahmah hong nei inah, tua tanu melhoih mahmah zong a ta mah ihi Amnon a kici. Amau nu kibang lo, pa kibang maw? Inah a sanggamnu buan, a lungkham mahmah ding e. Lungkhamna bekbek tawh a gah hong at to ngekngek e. Tua tawh man lo lai, tua Amnon inah David tanu mah ahi Tamar hong buan khit takteh Absalom heh lua inah, amau a ki-unau vive maw, innkuan sung thupiang vive hi ta. Absalom inah bangci, Amnon hong that. Tua tawh man nai lo, Amnon hong si bek tham lo a, Absalom inah bangci, a pa kumpi tokhom hong tuhkhiat sawmah kido kilang neih ngekngek. Inah David kumpi hi napi, hih bangin a hong puk khit takteh a buaina pen a gam a ding hong hi nawn lo, a innkuan sung bekbek a hong buai ngekngek hi ta. Bang hang? mawhna in gu nei mahmah e. Aina kisik lo maw, kisik mah hi e David. Pasian zong maisak mah hi. Ahi hang consequence mate, a mawhna in gu nei mahmah hi. Bang hiam cih leh Lai Siangtho Thak sungah zong, Lai Siangtho Topa kammal in a gen in ah, Thessalonica masa a lian 4 a neu 3 pan 8 ah sim le hang, siangtaka Topa kammal in a gen mahmahna maw, a thu um mi ta dingin ah, bang hang hiam cih leh na siantho nadingun numei pasal thangtatna na pelh un. Tua in Pasian deihna ahi hi. Khawl phot ni maw? Tuni in ah mimal khat ciat ka nuntakna dingin ah Pasian deihna thei nuam veng aw. Ka nuntakna Pasian deihna bang ahi tam cih i thei nuam hia? I theih nop leh a kal masa penpen in maw, i sianthona i mawk hi. Tua in Pasian deihna ahi hi ci maw? Tua khit takteh bang ci, na pumpi uh a siangtho le a pahtawi huai dingin kem ciat un. Pasian a thei lo Gentile-te in numei le pasal kilunggulh luatna a neih bangun na om kei un. Kong genkholh khitsa uh le kong theihsak khitsa bangun hih thute ah a khengvalin kuamah gamta loin na sanggamte uh tungah gamta khial kei un. Topa in tua banga gamta khempeuh a thuk kikpa ahi hi. Khawl phot ni maw? Hia bang ci a, Topa in tua banga a gamta khempeuh a thuk kikpa ahi hi ci e. David kisik lo maw? Kisik mah hi. Gah nei i cih tua hi. Kisik mah ahi hang Topa in a gamta khialte, a kisikte maisak mah ahi hang bang ci, thuk kik hi. Tua hi cia, thu um mite kikem un aw, tai un aw a cih pen tua hi. Amen. Tua khit takteh a banah sim ni. Bang hang hiam cih leh Pasian in a thangtat dinga hong sap hi loin a siangtho dinga hong sap ahi hi. Amen. Topa i hong sapna pen a siangtho dinga hong sap ahi hi. Tua ahih manin hih thu a nialte in mihing thu a nial hi loin ama Kha Siangtho hong pia Pasian thu a nial uh ahi hi. Hih in ah mihing deihtawm, mihing i sikan thoh, law thoh gawp ci hi lo a, Pasian thu mate, Pasian i, Pasian bek hi lo, Kha Siangtho a nial mate, Kha Siangtho hong pia Pasian nialna hi ci hi. Tua hi cia tuni in ah, a kisimmawh thei lo mate, mi zahtak theih thu um mi i hih theih nadingin ah tuni in ah bangci kampauna kikem ni. Amen. Tua khit takteh gamtatna kikem ni. Tua khit takteh itna le upna ah zong mate kikem ni. Tua khit takteh sianthona kikem ni. Amen. En ah hih tengah ka khup nadingin ah hih Charles Spurgeon, Pasian mizat mahmah. Hi in ah hih pa in ah, "What young men are, old men will be," ci. Tu laitaka khangnote pen uham ding, sawt lo ah uham ding hong ziau ahi ve. Tua hi cia tuni in ah i khangno lai, tu laitak zekai ci lo in mate, ei kum ciatciat uliante zong a tu laitak mah in ah bangci i nuntakna ah a kisim thei, a kisimmawh thei lo mate, mite simmawh theih loh, mite muan ding i ut hiam? I nasepna company-te ah mite muan ding, thu um mi hing ci in ah hong mi muan theih loh i hih khak ding ut lo hiam? Amen. Thu um Khristian innkuan ci in ah, innkuan sung nangawn i kimuanmawh thapaih ding ut lo hi hang. Amen. Tua ahih manin ah a kimuang ding, a kisimmawh thei lo dingin ah tuni in ah bang i kampaunate kemsiam ni. I kam mate, i kamte kemsiam ding, tua khit takteh bang kam bek hi lo, i gamtatnate zong kemcing ni. I kam tawh i upna le i gamtatna kituak hiam cih sit zel ni. Tua khit takteh itna, upna le tuni in ah sianthona mate, Sianthona Topa in a siangtho ding mate hong deih. Lai Siangtho in warning hong pia zial, kikem un aw, tai un aw hong cihte ah i tai kei leh i kisik ciangin ah lei bek sik ding hi hang. A gah, a thupha ah, sianthona ah, a thupha lamah a gahte at nuam hi hang. Amen. Tuni in ah pawlpi mi mimal khat ciat ahi zongin ah, khangno mimal khat ciat ahi zongin ah, tuni in ah Topa in hih a kammalte tungtawnin i tan ciat a dingin ah thupha hong pia ta hen. Dingto ngeingai in ah guai thungetna nei ni. Lungdam kohna le ankuang a dingin ah lungdam kohna ken hong nei ning maw. Topa Pasian, lungdam ung ei, nong hehpihnate kicing in ah tuni in ah na kammal Timote, Paul in ah Timote tungah a gen mah bangin, khangno na hihna uh kisim, mite simmawh ding om kei un. Kampauna, gamtatna, itna ah ahi zongin, upna ah, sianthona ah, thu-um mite ettehtak dingin na om un ci-in ah, nangma kammal nong gen mah bangin ah tuni in ah pawlpi mimal khat ciat tungah Topa a thakin ah hong tangtungsak ngiat ta in. Topa Pasian aw, kote i kicin zawh lohna, kamkep zawh lohna om leh zong ka kamte uh a kem zo semsem dingin ah hong huh in. Upna ah ka thanemna uh om leh zong ka tha semsem nadingin ah hong huh in. Itna ah zong Topa ka picin zawh lohnate uh hong huh inla, a ki-it semsem dingin ah Topa hong huh in. Gamtatnate ah zong Topa ka gamtatna uh nangma khuavak hong kilangsak semsem ta in. Topa Pasian, sianthona ah zong Topa, kote in ah Topa Pasian aw, a puk thei mawh nei mite ka hi uh a, tua sungah ka puk loh nadingun ah Topa, nangma Kha Siangtho in ah hong kem inla, nangmah in ah ze-etna sungah Topa, a tai nangma kiang hong zuan na tate hong sak ta in. Topa Pasian, lungdam ung, tuni hun khempeuh nong zawhpih manin ah lungdam ung. Dentak ciangin ah Topa, khangnote tungtawnin ah hong kipiakhia khauhsuaite ante ne ding hi ung. Hihte Topa nangma min in ah a thakin ah ka siansuah uh hi. Hihte ka nekna tungtawn un ah cidam thahatna hong sak inla, pumpi a dingin ah thahatna hong sak ta in. Kote khat le khat nangma sungah ki-itna khan semsem nong sak in. Lungdam ko-in Topa Jesu min suangah thu kong ngen uh hi, vanglian Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang e. Topa thupha.